Атыттар. Ийэҕин мөһөрөхтөөх. Улахан хайан даҕаны таһараҕын да. Дьэ уолаттар бу БТР-га үлэлииллэр уонна дойдуларын Саха сирин былааҕын күрэччи анньан көтөҕө сылдьаллар. Хайаан даҕаны айанныахтарын иннинэ бу былаахтарын күрэтэллэр эбит. Наммын. Намҥын, Нам улууһуттан. Дьэ эрэ хайдах хайдаҕыный, уопсай турукку хайдаҕый? Барыта үчүгэй. Этэҥҥэ сылдьабыт. Сахалар иһин бары тутуһан дьарык. Оннук баа буллар. Бары тэҥҥэ эрэ сытахпытына сылдьабыт. Бары биир буоламмыт. Улуусласпаппыт, хайыспаппыт. Бары бииргэ сылдьабыт этэҥҥэ. Манна ыарахан баа буллар. Сэриигэ сылдьар диэн. Бэйэм мобилизованнан кэллээмнэ. Ыарахан. Үчүгэй барыта этэҥҥэ. Ити ыарахана хайдах бэйэҕитигэр тиһин биир психологический ыарахан буолуохтаах. Ону хайдах туоратаҕытый бэйэҕит? Ханаабытын үллэстээһи Онно бүттэ. Сахалыы. Оттон иллэҥ күҥҥүтэ хайдах атаараҕытый? Баран бултуубут. Булт бар да? Бар. Тугу бултаатыҥ? Бээ, тутта сылдьыбыт, кус өлбүппүт, фазан өлбүппүт, пока кабан ырытаайбыт. Мечтал кабан, короче. Фазан амтана хайдах эбитий? Фазан хатта атын оҕус. Гынаммата, нормальный чуба. Эмис. Курса курдук тиийдэ. Куобахтара улахан, саактар. Бытын аха толоробут. Бэйэ баран бултуутун наам шылгы бэсен. Атын регионнар баллар эбит, онон бары бииргэ сылдьаҕыт. Тыста бары буллай. Бэйэ доҕото бу курдук ким Хабаровка уолаттара. Тана, дьоҥҥор дэтэтиэрэ. Барылара арда үчүгэй. Главное оҕолор була. Уолбар. Туох баар үчүгэй баҕарабын. Бэккэ. Дьэ салгыы барабыт тула. Кесектен барын Бригада барта онно бар дедин да? А, бу. Он төрдүс бригада барта онно бар. Кэлэ бара сылдьабыт. Задание бердихтэ бараллар. Саперная рота диэн биһиэнэ. Онно тухта дальше понтонная роталар бааллар. Саперно-штурмовой роталар бааллар. Техническэй роталар бааллар. Тухтар бааллар. Суол оҥорооччу роталар. Манан тыаннан хаталлар дэмии бары. Бары бу тыаҕа сыталлар. Бу биһи ротабыт расположение. Онтон тахха массалаахпыт, икки бытырдаахпыт. Массалаабыт миинин тиэйэн тураллар олин. Саһыаран түстээн тураллар. Олоробут. Здание кэллээтэ хам баран кэлэбит. Инники кирбиигэ тахсан киратта. Иитэбит, миини иитэбит. Тойон бэйэм хуоппарбын ба. Массынан айанан иһэн бу манан сөкүллэр. Миини сөкүллэр. Или наоборот. Хомуйаллар. Хомуй, это көдүүллэр. Хомуйбаттар батын истэрэ. Ити минни хосту хатаабаттар батын истэрин. Блиндажа киирэн көрөбүт. О, садится еще? Да, все. Давай. По-домашнему снова скажем. Садитесь, как вам удобно. Ну-ка. Ну, Расул, расскажите, пожалуйста, как тут работа идет? Работа, честно говоря, идет первым ходом, ну, точнее, полным ходом. У нас первое отделение сейчас занимается на передней линии, а остальное, получается, второе отделение и второй, третий взвод находится тут. Что хотелось показать в первую очередь, хочу поблагодарить именно Саха и Якутию, то, что они всегда, вот всегда на первом месте, что по гуманитарной помощи и то, что у меня же рота мобилизованных получается, в основном мужики из Саха и Якутии. Сказать честно, у них нет такого, знаешь, нытья, чтобы ныли, жаловались. Все такие матерые, здоровые мужики поставили именно конкретную задачу. Молча пойдут, сделают. И хотел бы еще поблагодарить мужиков, которые вот именно вас, огромный вам респект, то, что приезжаете, раздаете гуманитарную помощь. Если сравнить именно Хабаровск, то Саха Якутия на первом месте. Тут есть у меня мужики с Хабаровска, с Хабаровского района, к ним даже никто не приезжает, нет такого помощи гуманитарной. И то они только делают заказы, только после этого к ним что-то иногда отправляют, и то не всегда. А у вас, честно сказать, сразу, как только написали, даже я иногда пишу Сулустану, с которым я очень хорошо знаком, что-то заказываю у него, он сразу выходит на связь, я, говорит, братан, привез, и привозит к нам. И как бы огромное, огромное вам благодарен за это. Если есть какие-то вопросы, спрашивайте. Это очень приятно, да, слушать своих земляков. Ну, как вообще положение какое сейчас? Можете это Именно положение, именно сейчас находимся на таком именно хорошем месте. Нет такого, знаешь, никаких прилетов пока что. Но мы планируем переехать отсюда в ближайшее время, потому что, ну, нельзя долго оставаться на одном месте, из-за этого приходится постоянно переезжать. В основном минус так, а так, что? Вообще, как бы сказать, все, ну, сами видите, жизнь, быт, все как бы все есть. Вода, самое главное, готовят, полевая кухня. И то мужики сами иногда готовят. Как-то А так. вот свет откуда? Свет у нас электростанция находится на нижнем ярусе, получается, оттуда. Провели удлинители, закинули и вот оттуда. Иногда бывает, что по вечерам выключаем, чтобы генератор, либо переключаем другой генератор и все. А так у самих тоже есть от вас гуманитарная помощь, нам привезли генератор. Иногда бывает, что свою включаем. Вот как-то так. Ладно, спасибо большое Да, вам. всегда, пожалуйста. Это вам огромное спасибо за то, что приезжаете, всегда поддерживаете. Уолаттар бу курдук бэйэлэрэ оҥостоннор, ити биир дойдулаахпыт кэпсээбитин курдук бэйэлэрэ оҥостоннор, бу маннык баанньык оҥостубуттар. Биллэн турар баанньык диэн маннык сиргэ-уокка дьоҥҥо саамай наадалаах, онон киирэн көрдөхпүтүнэ бу, уу, блин, сылаас турар эбит. Өссө таҥас сууйар массыыналаахтар эбит. Уонна олох баанньык баанньыгынан оһоҕо, тымныы уута, итии уута, онно бу таас ууран суунарга табыгастаах гына оҥостубуттар. Сылаас турар эбит. Ну, мы тут встретили земляка с Якутска, парень из Сайсары. Ну, давай расскажи, как вообще тут живется и как работа идет. Да комфортно, спокойно. Конечно, не без напряжения. Но мы стараемся, живем. Бытом занимаемся в основном. На задачи катаемся тоже. По установке мин. Вот. Обезопасить, чтобы отходы. Вот. А так, в принципе, все спокойно у нас. Тоже мобилизованный, да? Да, мобилизовали, ага. Ну, вообще, какие гуманитарные помощи тут передают ребята? Да, конечно, постоянно. От наших постоянно. Вообще, большое спасибо вам. Очень сильно поддерживаете. Вот так, да. Очень часто. А детей письма получили? Да, письма, ага, приятно очень было, да, получить. Ну и вот такие вот маленькие радости, они, наверное, дух поднимают. Да, это точно. Даже вера больше становится. Связь держите? Да, с домом. Да, держим связь, все хорошо. Все тоже спокойно. Переживают, звонят тоже, конечно. Ну, ничего не без этого. Вот. Семьянин? Да, у меня сын и жена. Сыну сколько лет? Сыну 3 года. Четвертый год еще уже идет. Вот, тоже растет. Тут связь есть, да? Да, связь есть, ага. Можно выйти, посидеть ненадолго, конечно. Вот. А там семье помогают? Семье, да, конечно, помогают. Например, Да, да, какие да. помощи оказывают? 200 тысяч, это получается республиканские, потом от мэра 30 тысяч, и еще от мэра, получается, ну, продукты, довольствие, тоже помогали хорошо. И вроде как слышал, вот последние новости, там что-то по 6 соток земли, по-моему, будут раздавать. Вот. Кто именно пока с Якутска города. Ну, с округов, видимо, тоже будут делать это. Вот. Очень приятно, конечно, поддержки вообще хорошие. Ну, когда там хорошо, тебе тут спокойнее, наверное. Конечно. Зато я уверен, что у меня дома семья, все, у них и деньги, и все есть, и покушать есть, нормально, все в безопасности. Конечно, так спокойней. Конечно. А тут насчет отпуска еще указ же был президента. Да, Ну, да, как ты думаешь, слышали. такие, ну, отпуск, насколько это важен? Отпуск, ну, не знаю. Мне кажется, ну, конечно, важно, да, повидаться с родными, все равно этого не хватает. Конечно, хочется этого. Вот, поэтому, да, согласен с президентом. Это очень хорошо. Ну, давай передай привет сыну обязательно. Сынка, привет. Папа тебя любит. Жди. Скоро приедем. Надеюсь, скоро. Все закончится. Алена, люблю тебя. Сахабыт уолаттарыттан дьоммутугар-сэргэбитигэр уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Так, техника, давай, держи. Техника там все. Российская техника. Военная техника вам. Маннык каналлаах специальный. Это, конечно, оҥостобут кыралаан. А так, аккаастаабат. Тупо Урал вообще без отказа. Простой, самый простой. Надежный мост. Бу туохха дьааппалаахта, минаҕа дьааппалаахта. А, саперная рота диэҥҥэ баарбыт. Сапердар тиэйэбит. Разминирование делают. Эбэтэр буолла наоборот. Мина иитэбит. Мина тиэйэбит, сапердар тиэйэбит. Жанарын техника петирки уланды. А, то мин ха. Суоппардар элбэх көп. Суоппардар үгүстэр сахалар эбит. Оттон сахалар сыһыаннаах оҕустар буолла. БТР-га даҕаны, Уралга даҕаны барыта сахалар суоппардарбыт. Ол иһин тут сыһыаннаахпыт онно техниканы билэбит. Так, Сиргэ-уокка сылдьа үөрүйэх дьон буоллахха ол иһин туох курдук дии. Онто көмөлөһөр буолуо булка-алка сылдьыбыккыт. Оттон хо, туох массыына да, уопсайынан. Сенан маннык айылҕаҕа сылдьыыга. Уопсайынан оннук бөҕө. Жизненный опыт бэйэ билэр буолла. Бу Хабаровскай уоттарына квартира лаппыт оҕолор. Хатан уот таттыбыт. Хаnos. Ол чаайы. Сахалар бар буолан үчүгэй дьэбит дииллэр дии. Оттон буолан хэпэ. Паниккын иһин барытын эн оҥорбут эбиккин да? Ох, тем Уус Алдан уола бары уосайан бары оҥордохпут дьэ. Баанньыкпытын, аһыыр сирбитин. Уус Алдан уола сварщик оллаах буолан. Ол ол сваркалаабыта Аржаков Толя диэн ол сварка оҥорбута. Ата сатыыбыт сварканы. Сатыыбыт сатыылар уота. Ол иһин командирдарбыт иһин хайа тыллар. Арахалар ылаһа тыллар. Ата эдэр уолаттар хада дьалары? Эдэр уолаттар чалхай була. Это возрастная категория арааһынай. Самый самый эдэрбит үстэн саҕалаан биһэннэриэн диэри баар. Эдэр кырдьаҕас иннин харахтаатаҕа. Убайдара, конечно, убаста буолба. Да бу кыһыннары хайдах эбитий бу дойдуга? Барыта бадаран буолааллы була. Дьэ кураһатыр курдук дьэ. Олох кыһын тоҥорон кэбиһэрэ. Тоҥорор да? Онтон неделя курдук дьэ тоҥорбута. Барытын шибабылаабыта. Батара батара хоххубут онтон иһирийбит этэ батара бата батара. Дьаабылы. Ура бара хатаан дьэр дойдута. Той борук буолуо дии. Аа. Чурапчы уорар майгыны. Сыста дьэн. Сыстамма түспэт. Ордахта. Эбэт. До этого на 797 ездили. Вы являетесь командиром. А расскажите, пожалуйста, какие работы тут ведутся? Значит, мы выполняем работы по гуманитарному разминированию, разминируем местность, где велись боевые действия, снимаем взрывоопасные предметы, разминируем, уничтожаем на месте, чтобы в дальнейшем земля была пригодна к сельхозиспользованию и к работе с населением. Тут много, да, таких мест? Да, и встречаются минные поля, попадаются противопехотные, противотанковые, потому что район активно принимался в боевых действиях, поэтому разминируем местность. Много вас тут? Много. Команд тоже, бригад много, да, верно? Да, много-много народу работает, да. Территории очень много. И вы, оказывается, наш земляк, вы из Батагая, да? Да, я родился в Верхоянском районе, поселке Батагай. Хочу передать привет всем огромный. Сказать спасибо правительству республики, потому что у меня также есть канал, ну, был, я передал его в Крыму, мы тоже помогали. И жителям с республики Якутия, кто были мобилизованы, в Крыму формировались, потом они ушли на передок. Вот им тоже помогали, в частности, вот как-то так. Ну, спасибо вам большое за работу и Вам желаем спасибо, удачи. что помогаете людям, что поддерживаете наших воинов, которые на передовой. Победа однозначно будет за нами. Биһиги билигин Мариуполь куоракка кэлэ сылдьабыт. Бу манна көрөрбүт курдук сүрдээх элбэх маннык урусхалыммыт дьиэлэр бааллар. Олус киһи уйулҕата хамсыах дьолоох хартыына. Онуттан бу куораты билигин чөлүгэр түһэриигэ күүстээх үлэ бара турар. Манна Россия киин куораттара Москва уонна Санкт-Петербург шефтаһаннар үлэлииллэр. Бу курдук саҥа дьиэлэр тутуллан үлэҕэ киирэн эрэллэр. Олохтоохтор бу маннык квартиралары чөлүгэр түһэрэннэр үлэлэтэн эрэллэриттэн үөрэбит диэн этилэр. Ол гынан баран кэтэх хаһайыстыбалаах, кэтэх уһайбалаах дьиэлэргэ чөлүгэр түһэр үлэтэ билиҥҥэтэ барбакка турар. Онон мантан ылан көрдөхпүтүнэ куоракка бу курдук куорат дьиэлэрэ барыта урусхалламмыттар уонна аттытыгар маннык кыра этээстээх саҥа дьиэлэр тутуллан эрэллэр. Аҕыйах метр анараттыгар туох эрэ кэлэн түһэрэ эбэтэр мантан тахсара дуу иһиллэр уонна бу курдук блокпостарга уолаттар маннык окуопалар хастаннар сыталлар уонна бу маннык блиндажтарга олороллор оччоҕуна кинилэргэ биллэн турар куттал суоһаабат уонна ханнык баҕарар түгэҥҥэ кинилэр бэлэм буолаллар. Манна олорор сирдэрэ бар киирэн көрүөххэ. Света тут нет, но... Телевизор даже есть. Есть даже телевизор. Сейчас свет вырублю. Сейчас. Вот. Нас семь человек. С Якутии я вот один здесь. Ну, с ребятами все нормально, дружим, работаем. Бывает, прилетает. Ну, в целом все нормально. А блокпосте лучше жить в таких блиндажах, наверное. Ну, безопаснее гораздо. Потому что если на поверхности бы все было, осколки, разлет там пробивают все. Прилетает довольно часто. А спать дают, нет? Посменно 4 через 8. Смена 4 часа. А 8 часов, ну, отдых, личное время. Вот баню сейчас строим. А, даже баню. Своими делами занимаемся, да. Вот так вот. А в смене сколько человек стоит? Трое. Трое. Старший, проверяющий и прикрывающий. Ну, основная задача что в блокпосте? Выявлять всяких пьяных, кто документы, проверка оружия. Вот такие вот дела. Какую-то. Я ее написал и стал, и мне уже как добровольцу уже выдали. Ой, не добровольцу, а мобилизованному. То есть, ну, видимо, они так, это самое, ну, дыры заполняли свои. А взяли вообще с четвертого раза через госуслуги. Это такой шум, это перелеты, да, или что? Ну, это сейчас вдалеке, да. Это и выходы, и прилеты. Прилеты, когда здесь намного, гораздо громче и ближе. Вот. Это сколько метров примерно? Ну, километров. может. Вот 100 до 30, до 15 метров. Тут столб стоит электрически разбитый. Вот он метров 15-20 туда прилетало. Вот вчера, позавчера, 11-й блокпост. Там товарища ранило на вылет осколком плечо. Забрали в госпиталь. Одного контузило. Ну, в общем, нормально. Не боимся. ДРГ Нормально работает. всё. ДРГ, да, бывает тоже. Ну, вот что и выявляем, гражданские машины в основном. Багажники вскрываем, бывает оружие находится. Ну, передаем их потом военной полиции, комендатуре. Документы, прописка, все вот у местных смотришь. Ну, в принципе, население в большинстве своем лояльно относится, все понимают тоже. Так что таких с ними больших эксцессов как бы и не было. Все из Дальнего Востока или из других регионов? Здесь мы в основном все с Дальнего Востока. Хабаровский край, Магадан, вот большинство, Хабаровск, Магадан, Якутия. Вот. А из Якутии сколько у вас? В моем полку человек 300 где-то. А, в полку. А В полку человек 800 всего. Примерно где-то так. Ты сам из Якутска, да? С Якутска. Давай привет передай своим. родным. Передаю всем привет. Мама, Катя, Аня. Ждите меня, скоро вернусь, скоро отпуск. Чуть-чуть отдохну и обратно на защиту рубежей. Не переживайте, все хорошо. Люблю вас. Опа! Повыкидывали уже все. Эти выход, да? Они то там, то вот здесь, вот где эти деревья. Оттуда грады. Ну, в общем, вот они вокруг нас тоже стоят, отстреливаются, они уезжают потом, они на технике. Бу билигин манна сырыттахпытына минометтар ытыалыыллара иһиллэр бу мантан тахсыыта уонна бу маннык холобура анараа өттүттэн кэлэр 105-тээх бу маннык осколоктар буолаллар эбит. Бу маннык улахан тимирдэр кэлэн түһэн дьону эчэтэллэр. Ол иһин бу биир уура сыталларын көрдөрөбүн. Слишком близко так, да? Ну, Это что нормально. говоришь, пулемет? У меня ДШК. Не, вот это вот что сюда? А, миномет. Миномет. 240 миллиметров. А это Снаряд. от чего? А это от 155-го. Отдельная тактическая группа медрота. Я Медрота. командир роты, да. Позывной бывалый. Моему городу привет большой. Нюрочка, жди меня, я вернусь. Ребят, не переживайте, все будет хорошо. Вернемся к 9 мая, хотя бы в отпуск. А так все будет нормально. Держимся, парни. Держимся. Мы вас не подводим, не позорим. У нас все хорошо, парни. Ну что входит в обязанности ваши? У нас непосредственно реанимационно-эвакуационные мероприятия, работа на линии соприкосновения, оказание помощи терапевтического характера. И у нас всегда бойцы болели, кашляли, всегда бойцы не только мы морально-психологически устают, но наши парни якутские держатся хорошо. Держимся, держимся вместе, друг друга поддерживаем, стараемся. Рад встрече. Нюрке привет. Спасибо вам большое. Вам тоже И спасибо. удачи. Здоровья Удачи. самое главное. Спасибо. Спасибо, ребят. Саха, привет! Уруй-айхал, скажи. Уруй-айхал! Спасибо. Бу билигин биһиги фроҥҥа олох чугас сылдьар бөһүөлэккэ кэлэн иһэбит. Уонна уолаттар саха уолаттарын көрсөхпүт этэ диэн үрдээх уһун айаны, ыраах айаны, ыарахан айаны ааһаллар эбит. Бу хаһан сууларынан айаннааннар уонна бу билигин биир да техника массыына суох сиригэр кэллибит. Үрдээх сэрэхтээх сир. Онно уолаттар бу татаар уну ийэгэр үрдээҕин уолаттарбытыгар көмөлөһүөхпүт этэ диэннэр бу маннык айаннылар уонна билигин сотору биир дойдулаахтарбытын көрсөхпүт. Гаста, гаста, придет Хайдах туох соруктаах баран иһэбитий? О, биһиги гуманитарка, илдьэн иһэбит уолаттарга адреснай посылкалары. Баран иһэбит фроҥҥа чугаһаан эрэбит. Дьэ, накал буолан эрэр диэбит курдук. Ону хайдах гыныахпытый билэбит оннук. Күн аайы сэттэттэн күҥҥэ тууллуубут. Күҥҥэ сэттэ үстэн километр тахса сүүрэбит. Уолаттарга барыларыгар көмөлөһөөрү биһи эмиэ сэриибит бүтэр гына эмиэ кыра вклад оҥоробут диэбит курдук. Уолаттар ынырык үөрэллэр, хайыыллар, биһигини көрсөн хантан эрэ Ханна эмит улууһуттан бээлэр дьонноро ыыппыт посылкаларын тутан ынырык үрэллэр. Духтара ынырык үрдүүр диэбит курдук. Так что оннук үлэлии сылдьабыт. Мин обращениелаары гынабын, онну именно адреснай посылкалары ыытар буоллаххытына бэҕит телефоҥҥутун эмиэ хоруйун халлаат эрэ киэнин буотах, байыас эрэ киэнин буотах. Тоҕо диэтэххэ хороор симкаларын уларытыллар, хайыылар, ону биһи хатан уже хастайыы диэбит курдук хатан тиийбэппит ол киһиэхэ. А так туох ким ыыппыт посылката номера баар буоллаҕына үчүгэй буолуо биһиэхэ. Оннук үлэбитигэр. Аймахтарын кытта сибээстэһэр буолтара дьол. Аймахтарын кытта оннук во Кини атын номертан да эрийдэҕинэ биһи ону билэн хайаан сразу бары этибит ба. Хайдах маннык ыраах уонна харахтаах паһергэ кирэҕитий уонна тоҕо маннык суолларынан сылдьаҕытый? Ото киирбэтэхпитинэ биһиги адреснай посылкалар кыайын личный уруок киирдибэппит ба. Ол иһин биһиги төрөппүт ийэлэрэ, кэргэттэрэ ыыппыт, хомуйан ыыппыт посылкаларын ол боецка лично уроки туттараарыбыт бу прямо кини почти что били хэрилэһэ тархиригэр тиийиэхпитин наада. Конечно, манна уустуктардаах блокпост ааһарга дыргылар үлэлииллэр, диверсионно-разведывательная группалар, мина элбэх, уустуктар элбэхтэр. Но хатаан сырыттахха, если барытын туохтаан билэр киһи буоллахха син биир сыдьаан. Ол иһин личная посылка ынырык важная солдатка любой боецка ынырык үөрэллэр. Ол кинилэр үөрбүт харахтара, эмоциялара биһиэхэ хаамай дьэ үчүгэй туох буолар. А үлэбит түмүгэ буолар биһиэнэ. Ыраатта, бу уже иккис кэлиим. Бу иннигэр хаадьыл иннэ сылдьыбытым, блин, бу мен иккис кэлиим. Ыраатта. Блокпост көмөтүнэ. Инженерный группа лидеров. Возле манна что? Ну, на... Вот манна директор перед Любимов. Любимов киһигэр была. О, манна перед Любимов Здорово, мужики! Володи нету? Якут, здоровый такой. Нету. А вы с какого подразделения? Мы с Якутии. Гуманитарка. Гуманитарка. Вот штаб. Давай. Рим бригада. Летная. Ахсус рота. Позиция алды бары. Его позиция тебе пипа, да? Бері отырып. Ну то, Разгрузка. Разгрузка. Не разгрузка, мы только когда нам. Он, он, там, он, сбросник, он, ну, он, барталан. Төһө элбэх буола сылдьаҕытый? Быһа холоон хахалар примерно алтончабыт. Где-то кэминэн настроение үчүгэй дии курдук. Вот этэҥҥэ барта. Тугу киирэн инники кирбигэ киирэн тахсаҕыт да? Дьабыт аха. Хэттилии, аҕыстыы, уоннуу күн. Атарааһынан буолар буллаҕай наратых. Вот. Отонно балаһыня хандай? Отто хайда диэххэ Стабильно напряженный буллаайы. Вот. А так үчүгэй барыта. Бу маннык көмөлөр кэлбиттэр да Кэлэн аха. Саха эриттэн осайынан көмө бу атын тохтору кытта тэннээтэххэ, атын оҕустары кытта Саха сирин киэрэ бутан тук элбэхтик кэлэр часто. Чем бу атын оҕустардан. Оннук кэлэр хайдай? Шүбэ олла хайдах. Дьоммут эргебит көмөлө хадьаллара. Бэйэн дьоҥҥун тэһэстэһэн да? Бэскалабын Саха сирин олохтоохторугар сахалартан, уолаттаргытыттан эҕэрдэ. Барыта тэҥҥэ. Почекай. Из Якутии? А? Вы откуда? С Якутска самого. Здравствуй. Че, как здоровье? Нормально. 42-й. Бу бартын Түйгүн да? Шөй. Ого түйгүн да? Ло шөйбүт. Видеообращение Германга ыытабыт да? Үдэн буллари олга. Халар балар да онна. Зоопа хоҕодохпун. А так туохха бааллар? Разведрота бааллар. Чачан. Бу маннык техника үөрбүттэр эбит дии. А, бу Бу туһуна кытта кэпсэр. Бу Лаанаттан бригадабытыгар үс батальон бар. Онно именно медицинское обеспечение диэннэр 14 февраля Соболь биэрдилэр. Инньэ ыарыахтарга, садьарга, таһаарарга, хайыырга эмиэ биир чэпчэки Ол оннуна наар Уралынан, БТРынан тугунан таһаарар тахпыт Билим буллаҕына специализированный буолан удобный, онно түргэн. Ото бу неки кирбиги кирер дубунты? Манкагы буллаҕынаттан до точки эвакуации тиэбит. Онуоха диэри буллаҕына тон төһө ырааҕыттан көрөннөр БТРынан аҕалаллар, либо уолаттар бэйэлэрэ олох үгэн аҕалаллар. Оттон дальше манна урдубутара Пууммутугар диэри аҕалабыт, бригаднай пунктнаахпыт. Онуоха диэри аҕалабыт, онтон стабилизация состояния, остановка кровотечений, оценка состояния и дальнейшая эвакуация. Туга барта бар? Туга барта бар, аха. Оттон медпуннаахпыт, оттон для оказания медицинской помощи в военных условиях специальные пункталар бааллар. оборудованныйдар, фельдшерскай, врачебнай диэннэр ол иһин барыта баар. Хааччыллан, холоттуутунан хааччыллыы үчүгэй. Бу манна аһараз эмтиигин да, эмтиир кых бар да? Манна бастакы көмөн оҥорор кых бар була? Манна оҥоробут Төһө тылларынан тон түргэнник оҥоро сатыыбыт. Тон, конечно, в зоне обстрела тон туох курдук болар буолла дии. Үс зона араарыллар. Красная зона диэн это зона обстрела. Ол онно улаанната, конечно, оҥоро хатаабаппыт тугу даҕаны таһара сатыыбыт. Желтайга таһаралар А, желтайга таһарабыт. Онтон желтайтан уже оҥорбутун хаалаан до зеленого тириэрдэбит. Бу миппуҥҥар кэлбит да? Бэйэм импровизированный диэки кырылыттан бэйэм манна дэриэбинэ бар нэһилиэнньэҕэ онно тохторго көмөлөһөөрү диэн маннык медпуун арыйбытым. Манна олортон прием больных болар буолла дии. Бээлэрэ ыардан кэлбит уолаттары көрөбүн. Эм төһө кылларынан аҕалаһатыллар. Бригадна битэр основной эмтэр бааллар, антибиотик, противовируснай диэн онтуктар. Та блин хаамай туохпут вирус вирус туран Туох вируһа турда? Грипп. Инньэ үрдэ элбэх противовируснай, үрдэ элбэх осложнение бар. Пневмония ол тиэрлэлибит. Так, оннуттан... Халаан хаҥа хылыйан эрэр буолаахчы. Аа, бу халаамы да хылыйан эрэр инньэ тон аччыырыны үрдэ элбэх туох барар медикамент онну маннык барар. Оннуттан тон бу туох береллер бригада аайы маннык, к примеру, рота аайы сумка санитара диэн. Маны улаантан биэхэ боростой бэйэтэ сумкатара кэлэр. Онно отун дальше бартын бэйэм укомплектовайдаан маннык антах антах уолтар бараллар маны де бараллар. Уже блиндажка де бараллар. Анаратах туоме буолар түгэнигэр маттан ыланнар тиийбэт буоллаҕына маттан ыланнар көмө оҥороллор. Так, онно бу аннык бу тканевые носилки диэн. Бу эмиэ гуманитарнайынан кэлбитэ. Бригадабытыгар. Основной туох. Оттон биһиэнэ буоллаҕына первичная медико-санитарная помощь буолла дии. Ол иһин бу эмиэ, к примеру, сумка санитара диэн. Онно эмиэ барыта бу биинтэ, оннук туох стуордар, оннуктар манныктар. Оттон биһи задача киһини медпууҥҥа аҕалааһын диэн, бригад, бригаднай пууммутугар аҕалабыт. Онно уже туона улахан тымыр баар буоллаҕыттан баайан хайаан уже дальше ыытабыт стабилизациялаан бараммыт состояниетын. Тон туома жизнеугрожающий буолар түгэнигэр буоннук общевойсковая сумка фельдшера диэн бар. Буоннук. Бу бу биир бу аны санитар үгэһэллэр. Ыйааһына олла где-то син кило курдук буолар. Ол дүнэн Көтөҕөн бу сүүрэ сылдьар аннаҕа Аны кэтэн баран сүүрэ сылдьан ол дүнэн өссө автоматын, бронежилетын улен үрдээх медицинскэй үөрэх үрдүнэн өссө өссө физическая подготовка надо. Уонна военный үөрэх эмиэ надо. Военный үөрэх эмиэ надо. Бу онно барыта бар. Примеру, киһи кыракый тракотомия да оҥорор. Бу желтый зонаҕа дьаанда маны? Буоллаҕына желтая зона баар буолар аха. Бу, к примеру, дренирование плевральной полости набора. Бу именно тракардера дэһэн. Оттон основной туохпут туох стабилизация состояния. Так желтый зона иһин биир бастакы көмөнөр оҥорор буллаха. Бастыгыра бастыгыра хаан тохтотоҕунан туох открытый пневмоторакс хабабыт хайыы. Вот эти турникет тардыны үөрэтэллэр дизайны хатыллар. Турникет тардан аһаны болоттон бэм тухпар зоопар буллаана бэм өрөппүтүм уолтарбын. Онно дополнительно өссө икки уолу туохха Мариупольга илдьэммин үөрэттэрбитим. Уже туохтаахтар, сертификаттаахтар. Сан-инструктор диэн туох уже билин роталарын аһан эрэннэр дьоннору үөрэтэллэр бээлэрэ. Вот оннук курдук. А так бастаан кэлэрбэр буоллаҕына медицинская взвод диэн вообще хуота. Батальоммутугар иннин оттон эн өйдөөх уһун үлэни баран бу укомплектованность үчүгэй үлэ бара турар. Үс ыйын дьаһанды? Манна буоллаҕына уже төрдүс ыйым буолла. Фронт чугас буолла дии. Мантан линия соприкосновения где-то олох маны прямойынан хайатахха алта хэттэрэ километр. Болин анараа да өттүттэн көтөн кэлээһин бар, мантан да ытааһын баар. Орто омурҕаннарын ааспыт убайдар тураллар. Хайдах кэллигитий кыртык эссэҥ оронтон? Онтон госуслуганнан доброволеһынан военкомакка баран бараммын кэлиибэр уже докумуоммутугар мобилизованнай оҥорон ыыттылар. Бэйэм ол курдук мобильнай тугунан добровольнан хоруттаран кэлбиппит. Оны мобилизованный. Туох диэн? Добровольно мобилизованный диэн хоруллан кэлбиппит. Ата хайдах эбити хайдах хайдах Онтон тэйин этэҥҥэ. Этэҥҥэ оттон. Оттон хас биллэрбэт да. Оттон биллэрэн биллэрэр дорого курдук буотаха биккин гынан баран опыт игин өттүнэн иһин кыдьаас киһи туһа бөҕө буллахпыт дии манна. Сүбэнэн амана. Ааха. Этэҥҥэ. Эбилээн амалаан оттон эдэр уолаттарбын кытары тиһэ Этэҥҥэ ыртыбыт. Эти курдук. Дьэ, дьоҥҥутугар эҕэрдэ сирдэн ханнык улуустан сылдьаҕытый? Мин бэйэм төрдүм Бүлүү, бэйэм Мэҥэҕэ Төҥүлүгэ олоробун. Бары сахаларга эҕэрдэ. Этэҥҥэ. Биһиги буоллаҕына Үөһээ Бүлүүлэрбит, Үөһээ Бүлүүбүн мин манна соҕотохпун, Үөһээ Бүлүүлэртэн. Барыта этэҥҥэ, кэргэммэр Хардаанаҕа эҕэрдэ. Оҕотор дьиэбитигэр тиийиэхпит. Антах дьоҥҥутугар көмөлөһөллөр да? Эттэн көмөлөһөллөр. Хайдах быһалааҕый көмөлөһөр? Оттон претензия суох. Рекламнай претензия суох буоллаҕа дии. Тэһин эһи манна хин спокойнайдык хидьы Быдан буоллаҕа дии, көмөлөһүүлээх, өйөбүллээх да өйөбүллээх. Сөп дии. Инньэ гынан тотугулбут тирэх тирэхтээх буола биһи эмиэ түүрдү хидьы Кырдьыгын бараттахха. Биһиэхэ эмиэ барытын оттон көмөлөһө олороллор улууспут баһылыга Паскачев Владимир Семенович. Кэргэммин постоянно көмөлөһө олорор. Муҥунан, отунан, маһынан диэбит курдук. Махтал кытаатын этэҥҥэ сылдьын. Дьэ, этэҥҥэ. Эһиги эмиэ этэҥҥэ. Оннук. Бу да. Бэйэм баар. Туһалаама кутуйахтыыр ааска кырыыса туппута бээтин хаҕа почти Хаҥалас Нэмиги Үчүгэй Аһаа, мин эмиэ манна хотурҕаата кэлбитим. Бастакы рота, иккис рота этим. Передок, передоктан кэлбитим. Уонна оттон үчүгэй бу ворот барыта баар. Передокка да. Э, онно эмиэ иһин бэрт үчүгэй нормальный. Наһаннык Перелет диэн аҕай курдук. Дьиэлэргэ сорохтор блиндажка араанайдык. Онон онно кэнниттэн сылдьан үлүйүү. Дьиэни билбэтим ээ. Кэлбиппэр уже олороллор этэ. Манна кэлбитим. Манна хаспый. Хэттэ улан олоробут. Билсэ наһаа интернеттаахпыт барыта баар. Атласпыт усилитель диэн. Киинэ көрөбүт аҕа. Балаһыанньа хайдаҕый кырта кэпсээрэ. Атын балаһыанньа нормальный үчүгэйдик дьабыт ин бэккэ сылдьан кэллибит Бионнара хааспыттар дьиэлэри ыыталаары сылдьаллар. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. В принципе, ну улахан туох да суох. Здоровье үчүгэй да? Здоровье үчүгэй ээ. Онтон бэккэ сылдьабыт. Вы из Якутска? Из Якутска, да. Да. Ну, расскажите, тут как возраст не скажет? Возраст, возраст не сказывается, нормально все. Служим с удовольствием. А как приехали-то сюда? По желанию, по приглашению президента. Как молодые себя охарактеризуют? Молодые ребята, все, со всеми удобно было работать. Сейчас они пошли дальше, должны домой поехать мы уже. А вы домой собираетесь, да? Собираемся домой, да. Ждем приказ. А тут как условия какие? Условия прекрасные. И вы тоже расскажите, как тут состояние здоровья? Состояние здоровья отличное. Ну, ждем отправку домой. Ну, всему городу Якутску привет. Живу на Бельве на 22. И всем, кто меня знает. Больше нет. Ждем приказа. Ну. Все. Все, спасибо большое. Удачи вам. Только сейчас понял я, главное, что есть у меня. А ты там, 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 где смородина растет. Манна кэлэммит буолуох уола киэһэҥҥэ астарын буһараары олорор кэмнэригэр тиийэн кэлэбит. Дьэ хайдах тугу буһарар олороҕут? Это бу туох хайааты балык буһардыыт, балык жаарлаатыт, балыга хатамматтар хим биир эти хаха киһилтэ балык эт, балык ону маны ардер күөлгэ ону маны туох быраҕабыт ону маны Элин быраҕабыт быраҕабыт аха Туох балык хабыллар? Ото бу туох местный балыктар туох эти эме щука инди бле это туохтар Куллуку иин ол бу оннук курдук эмиэ балыктар эмиэ атын балык хатта оннук курдук. Хайдахытый? Хайдах сылдьаҕыт? Ата үчүгэй. Барыта бары хахалар. Үчүгэйдик бары бииргэ сылдьабыт, көрсөн, билсэн, иҥнэн, улааннык бары илии тутуһан. Сахалар элбэхтэр манна. Ин киин дьоннору ото барыларын көрбүтүм. Саха саха ыччаттарын, үчүгэй уолаттары. Дьоммор Өлүөхүмэҕэ Бүрүккэ, Биэрэн Нүрүктээйгэ барыларыгар Өлүөхүмэлэргэ ийэбэр уонна особенно ити Лыткина Евгения Григорьевна, тетя Женя я. Мама, привет! Уонна Хардана эмээххиним привет! Сотору тиийиэҕим. Хайдах дьаҕытыы төһөл бахытыы кырты кирсэр баһалыста. Оттон хатырбыт ши так хен элбахпыт хахалар бэбит. Оттон сыпратынан кэйн этер кыам хох. Точно. Бэм хайда дууну? Бэм мома дединам. Моматтан төрүттээхпит. Бэм куораттан призывтаммыт матак мобилизациянан. Көмө күн кэлэр да? Гуманитарка көмө кэлэрин кэлэр. Периодически ый аайы почти кэлээччилэр биирдэмэр имбир. Аскыт өлбү хаччылыыта хайдай? Атын аспыт үөлбүт паар хаччыбыт оттон түһэринэн түһэр диэби курдук. Хамнаска түһэр. Онон Хамнастана хааччыйан олороллор. Отон аскытын бэҕэ тыллаһыт туй битэр Отон биһиэттэн разнообразияларыбыт имбир атлаһанылабыппа. Наар биир аһа ыһыыр эмиэ туга хоп. Оччотоҕо бэйэбит имбир атлаһан буһарынан сиибит имбир. Инники кирбиги киирэ атта? Киирэ билигин онно барбыт билигин. Билигин просто бу кэлэн гуманитарка курдукка кэлэн билсэ сылдьыбыт. Отон осенан сибээскиин тахсыы хада дьоҥутун кытта хэбээстэһэргит? Дьоммутун кытта хэбээстэһэбит. Бэйэбит тутан хамандыырдарбыт хонтуруоллуулар ону. Кыра-кыралаан таххабыт бир. Неделя иһин биирдэ эмэтэ таххабыт. Якут, да, просто Да. Ты с Нижнего Бесяха? Да, Нижний Бесях, Кангласского района. Здесь уже сколько, полгода? Полгода будет в апреле. Ну, как сюда, на Украину заехали в апреле. 18 апреля будет полгода. Вот. А как мобилизовался, уже полгода. Ну, нормально, в принципе, все хорошо. Держимся, крепимся. Обстановка? Обстановка, ну, бывает и тяжелая, и бывает нормально. По-разному всегда. Там не скажешь и ничего там. Ну, то есть, ну, и стабильно, как бы, все нормально. Вот, что еще? На передовой заходите? Да, бывали, бывали, бывали. Ага. Ну, сейчас отдыхаем, ждем, укрепляемся. А, ребята наши там, сейчас там, второй батальон. Как бы наш первый, первый батальон здесь, ну, на отдыхе. Вот. И там как живете, где живете? В блиндажах живем, в подземке. Ну, там все позиции, в наряды ходим, все дежурим, наблюдаем. Все как положено. Вот. И как свободное время проведете? Ну, в свободное время что мы делаем? Моемся, стираемся, чистим оружие, на стрельбу гоняем. Хочу спасибо сказать большое Мегину Кангласского, Улуса, поселка Нижнего Бесяха, Калмакову. Спасибо за то, что ну, поддерживают. И так же, как и морально, и физически, и все вот это вот. Жене спасибо, Луке, то, что приехали, прибыли. Ну, подарки нам, как бы, как сказать, доставили. Все четко. Ну, это внимание. Да, да, внимание, вот самое главное. Ну, а так, что еще хочу? Всем привет передать большое. Победа будет за нами, как говорят. Говорится. Все, спасибо большое. Дьэ бу манна биир дойдулаахтарбытын көрүстүбүт уонна бу хаха уолаттар итиэннэ биһи хаха иһириттэн төрүттээх уолаттар эмиэ билигин хайдах дьылларын кэпсиэхтэн. Ну расскажи, как тут вообще общее положение как? Общее положение дел, ну, хорошее. Всем обеспечены, все есть, питание, обмундирование, боеприпасы, все имеется. Дежурство на боевых позициях организовано хорошо, как бы ротация производится своевременно. Ну, в целом все хорошо, но победа будет за нами, это по-любому. А вы гуманитарную помощь получили? Да, получали неоднократно от Якутии. Даже мэр города Якутска привозил нам лично, вручал, да, гуманитарную помощь. За это ему огромное спасибо. Всем, кто помогает нам гуманитарной помощью, очень благодарны вам. Спасибо большое. Положение у нас крайне стабильное, как бы 55, да? У нас прямых боестолкновений сильно нету. Наша работа в основном наблюдение и корректировка огня, с чем мы хорошо справляемся. Оттон бу маннык көмө кэлэрин туох дии? Это очень хорошо. Помощь наших земляков, помогающих нам гуманитарной, фонду Победа в особенности, хочу подчеркнуть, за гуманитарную помощь. Большое спасибо. Как бы все на фронт, тыл у нас работает, и как бы мы на фронте. Как ты? Состояние здоровья как? Все отлично. Жив-здоров. Скажи-ка. Сахалар, братья, всем привет. Как, что сказать? Слава богу, живы-здоровы. Все нормально. Продвигаемся вперед потихонечку. Маленькими шажками, но идем вперед, ни шагу назад, победа будет за нами. Всем А большое. вы письма от детей получили? Да, получали, неоднократно получали. Вот Новый год приходили на 23 февраля, приходили как бы гуманитарная помощь. И там были как бы письма от детишек с садика, со школ. Ну, хоть поднимает дух. Это, конечно, конечно, большое спасибо, очень приятно читать. Они у нас как бы лежат, мы их неоднократно, ну, как бы читаем, они поднимают боевой дух, что за нас переживают. Большое спасибо вам. Дьэ, сахалыы кэпсэтиэххэ. Хайдах хайдах Тон хаддер будучи хакалар оттон онтон бары этэллэрэ буолуо новостынан туохтан командование хакалар духтаахтар диэннэр. Ротаны веди гыналлар, группаны веди гыналлар. Основной сила хака блин, в данное время был пятая армия. А так гуманитарка еще вот үлэлииллэр, Сахабыт сирэ көмөлөһөр, барҕа махтал Кировской городка представительдер бааллар. Общайся гына хата вот. Онтон сэрии сэрии курдук, кыра потеря баар, ранение баар, таһырдьа айыыларбыт, иччилэрбит көмөлөрүнэн диэн курдук. Сахалыы туох эмэ сиэр-туом оҥороҕут? Тон сирбитин аһатабыт, уоппутун аһатабыт, тон как положено. Оттон эти суруктар төһө киһи сүргэтин көтөҕөллөр? О, отой көтөҕөн бу. Аж достойно туохтан хоту улуустартан кэлэллэр. Оскуола оҕолоро. Суруктар. То еще Туох тиийбэт курдугуй? Барыта баар. Барыта баар. Эҕэрдэтэ театра. Сейчас передаем привет. Оттон хакаларбытыгар уруй-айхал. Улуускун этаҕын дуу? Орто Халыма. Республика Саха-Якутия. Всем большой привет. Уруй Айхал. Победа за нами, братья. Передаю привет городу Якутску, Республике Саха-Якутия. Большое вам спасибо за гуманитарную помощь и поддержку военнослужащих. Победа будет за нами, ни шагу назад. Всем привет, всему городу Якутску, всей республике, особенно аэропорту Якутск, откуда я. Всем привет, всех люблю, все ждите, скоро приедем, победа за нами. Айсену Николаевичу особую благодарность за его поддержку не только военнослужащих, которые находятся здесь на фронте, но и семей военнослужащих, детям, женам, матерям. Он неоднократно оказывает помощь как продуктами, так и просто с какими-то организациями, которые работают с семьями. Да? За все ему огромное спасибо. Дьэ бу курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт үлэҕэ-хамнаска сылдьаллар, онон кинилэр ааттарыттан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Человек, а ты еще помнишь, какой была на ней? Кричала на помощь, когда чувство ловил. Просто хочет счастья пол первого ночи, Чтоб глаза в глаза, а земля уплывала, Чтоб кругом гроза, а любовь чувство ловил. Саха уола барда да Э, вот, бурят ол. Бурят. Что кругом гроза, а любовь согревал. Танцы до рассвета залипнуть, любить. Высоко взлететь никогда не залипнуть, любить. Высоко взлететь никогда не разбить. Хочет навсегда, Передвижной минометка. просто раствориться в своем человеке. А голубая девочка. А голубая девочка. Победа будет за нами. Это не депет. Барда чей было. Биир олорон биирдэ кэлэбит. Этэҥҥэ тиийиэхпит диэн эрэнэбин. Нуораҕынан дьабыл. Алена, люблю тебя. Ханаҕарда. Миинэ тиэйэбит, сапердар тиэйэбит. Эҕэрдэ, миигин билэр дьоҥҥо Болтаргыттан эҕэрдэ. Махтана этибит атта Анатолий Васильевичка баһылыкпытыгар. Махтал, маннык көмөлөһөгүтүгэр. Барыгытыгар улахан билибет. Ойохпор, уонна аймахтарбар. Бэрт Ждите меня, скоро вернусь, скоро отпуск. Оннатта кэлэн бараҥҥыт аадьы отпуска бараҕат диэбиттэрэ. Тиийиэхпит, этэҥҥэ Тааттаҕа. Тиийиэхпит Всем большой привет, Уруй Айхал! Пока делать. Эти истиҥ эҕэрдэ. Победа будет за нами, ни шагу назад. Аҕыйах биир-икки хаалла. Тиийистиҥ эҕэрдэ. Туох баар үчүгэй баҕарабын. Тан хатырбыт үчүгэй. Сотору тиийиэҕим. Хакылар бутугар. Уруй айхал. Үлэ бара турар. Уруй айхал! Эҕэрдэ Этэҥҥэ. Эһиги эмиэ этэҥҥэ. Скоро приедем, победа за нами. Эҕэрдэ буоллун барыларыгар. Победа будет за нами. Бары этэҥҥэ буолуо. Айхал! Айхал! Айхал!